KS Lian YouTube channel panin ah hong muak kik leuleu ing in ah maw, tuni in ah Iran galvai tawh kisai in ah update tawm khat bawl nuam hi hang. Hih update i bawlna sungah thulupi nih gen sawm ing a, thulu masa ah ahih leh pen Iran le Oman kikal ah Hormuz tuipi tungah Thaite i tenbaw khat a pai laitakin ah kua kap cih kithei lo in ah tenbaw a kapna hangin ah a tenbaw pen kisia gawp in ah a sunga tuang mi thum zong mangcip cih thu le South Korea a USA te i galvai tawh kisai nungin ah i gensa mate, Middle East lamah galvan teng tuah kha gai mang hi. Amau i galdalna a minthang mahmah a Liuta Tas namte a kipanin ah South Korea media te lam panin ah hih thu tawh kisai in ah kician lian lo hi ci-in ah nunga i gen hi mah leh tu in ah South Korea Tamara pa in ah pen American te in ah tuahkhia ngiat ahihna kipsakna nei ta in ah, hih bangin ah American te in ah a tuahkhakna hangin ah pen ko lam panin ah kham theih cih bang zong a om hi lo hi. Tua hi in ah hih bangin ah American te in ah Tawng Korea dal nading mate, hih South Korea dal nadingin ah North Korea te lam panin ah a va udetna hangin ah a dal nadingin ah USA te in ah galvan tuamtuamte a koih hi. Tu in ah la kha mang ta uh ahih manin ah hih tawh kisai in ah South Korea te adingin ah pen lauhuai kha thei tam maw ci-in ah lunghimawhna tampi tak zong om maw. Tua thu tawh kisai in ah gen ni in ah, a masa in ah den a i gen mate Thaite i tenbaw khat pen March kha 11 ni Maluri Nari a kici tenbaw pen kap a thuak hi in ah, hih bangin ah kap a thuak tak uh ciangin ah a hawl ci ding maw, a sungah nasem teng pen a suakta theih nadingin ah a taikhia mang uh ahihna, hih Thai galkap ci ni maw, hih a sunga tuangte in ah amau a Thai gamte tawh a kizopna a kigenna tungtawn in ah Thai media te in ah pulak khiatna nei uh hi. Hih tenbaw pen Oman le Iran gamgi kikal a om mate, hih Hormuz tuipi tungah a pai laitakin ah kua kap cih kithei lo in ah nih vei pen a tenbaw kikap in ah a nih in ah kha pah hi tuak hi. Hih bangin a khakna hangin ah a setpi gei ah khat puak kham in ah khat pen na set ah kuang ziahziah hi ci hi. Hih tenbaw tungah nasem pen mi 23 om hi in ah, 20 te ahih leh bel amau nuamtakin ah suakta in ah, hih gunkuang neu ci ding maw, tua tawh na taikhia thei uh in ah mi thum ahih leh pen a tun a banna kithei lo hi ci lai maw. Tua hi in ah hih mi 20 te pen amau Oman tuipi tungah amau a taikhia thei in ah Oman te lam pan maw, a huhte lam panin ah zong mu ahih manin ah suakta takin ah mate, hoih takin ah na hunkhia thei zong ci hi. Tu laitakin ahih leh pen mi thumte a kizon laitak hi ci-in ah zong Oman tui galkapte lam panin ah zong pulakna nei hi. Hih a mangte tawh kisai in ah pen hih bangin ah tenbaw a puahkhap laitakin ah amau pen bangci dei a, a taikhia cih zong kimu man lo maw, a kimu lo hi in ah, a taikhia dingin ah zong bel ki-um lo zaw hi. Hih bangin ah puahkhapna sungah pai hi kha thei dingin ah zong upmawhna om zaw hi. Hih bangin ah a kikap khit tak ciangin ah amau pen Iraq gam sunga a zumpite lam panin ah a zaksakna le Bahrain gam sunga mate, hih tui galkap lamte tawh kisai in ah zong amau na hopih thei pah uh hi ci-in ah zong Thai tui nasemte in ah pulakna nei hi. Hih tenbaw hawl in ah tui nasem mi 20 te a hing laite pen Thai gamdang palaipa in ah pen cidam takin ah Thai gam ang tun kik theih nadingin ah zong na kisemto ding hi ci-in ah pulakna nei hi. Hih tenbaw a kap pen Iran te hi ding maw, a US hi ding maw cih bel kithei lo maw. Hih Hormuz a Iran te i bom siahna mate, hih tenbaw neuneute pen 16 bang USA te lam panin ah kap ciamsak mang mate, kap tam mang uh hi ci-in ah kitheikhia hi mah leh tu in ah Thaite i tenbaw pen hih bangin ah thuak teitei ahih manin ah a bei nai lo. Iran te i na siah pen om lai zong hi kha thei ding hi. February kha 28 ni a kipanin ah American te le Israel te in ah kigawmkhawm in ah hih Iran a kapna uh hangin ah Iran te lam panin ah hih Hormuz tuipi tung pen amau pen paisuk paito om nawn loh nadingin ah nasia takin ah a khak uh hi. A paisuk a paito om peuhmah leh ka kap ding uh hi ci-in ah pulakna nei bek tham loh tu in ah kap takpina a neihna zong tu in ah zong a kimu thei ahi hi. I gensa mah bangin ah hih Hormuz tuipi tung pen amah Oman tawh gamgi dungsukah tui a luang hi inah, tua pen a mundang bang lo a tuipi pen neu sese maw. Tua ahih maninah Iran tenah nuamtakinah a uk theihna tuipi khat zong ahi hi. Hih Hormuz tuipi pen hih Iraq gam hi la hi taleh, Syria lam cin ni mete. Kuwait lam paninah amah a limlima hih namgim tuipua za ah 20 leitung bup a dinginah a kizang namgim tuipuate pen hih Hormuz lampi tawlinah a pai uh ahi hi. Iran te lam paninah a khak uh takteh gam tuamtuam ah pen namgim tui kisapna pawlkhat inah a thuak lawh khin zong ahi hi. USA te lam paninah a kapna uh bel kitheikhia hi mah leh, a zo siang taktak khin maw nai lo bel kithei lo maw hi zong, dena gensa mah banginah bom siah thei tenboneute 16 bang bel a viak mang khin uh ahi hi. Tua cianginah hih South Korea a USA te i galvan lakkhiatna tawh kisai inah ahih leh pen nunginah a South Korea le USA American te pen gal sinna mete, gal dozia sinna tawh kisai inah a neih hun sunginah hih banginah American tenah a galvan hon khat pen a lakhia ci mai ne te Middle East lamah a puak mang uh hi. Tua hun sunginah zong pen North Korea te paninah zong na to bawl khin mete hih banginah a gal sinna nei kei un cih banginah zong na vau ngei khin hi. Tua dungzui mah inah zong pen hih American te lam paninah vanlam dalna hi taleh Patriot missile rocket te a lakkhiatna tawh kisai pen North Korea tenah na vauvau khin lai ahih maninah hih banginah vanlam dalna tawh kisai inah galvan hoihte om nawn kei le pen Tawng Korea a dinginah lauhuai ding hi, ei kei le lauhuai kha thei ding hi cih pen South Korea kumpipa ngiat inah zong bel genna a nei hi inah, tua bek lo inah hih banginah American te lam paninah amau i ngimna tupna tawh hih bang a lakkhiat pen South Korea tenah kham theihna bel om tuan lo hi cinah zong a kumpipa inah pulakna a nei hi. Bang hanginah American tenah hih banginah vanlam dalna a hoih pipi a koihte uh bang hangin Middle East lamah puak hiam i cih tak cianginah hih vanlam dalna tawh kisai inah nunginah Iran te lam paninah Saudi Arabia sunga amau i vanlam dalna a hoih pipite mete hih THAAD liu ta, THAAD radar te mete vanlam thautang dalna cihte pen suksiatsak ahihna pulakna nei hi. Tua dungzui inah pen hih American tenah kisam ahih maninah South Korea a van a la uh hi ding hi cinah zong ki-upmawhna om maw. Tua hi inah hih thu tawh kisai inah tawmkhat etsukna nei hi lehang. A beisa 2025 hun pawl inah zong pen USA inah hon khat galvan maw a la khin uh hi inah tua a lak kik tawh kisai inah pen limlak mahmah uh ahihna media te i genna tungtawn inah zong kitheikhia hi. Vanleng golpite khat tawh a vial li vial nga vanginah nawn kha ngekngek uh ahih maninah tua huhau hanginah South Korea te lam paninah hih banginah van nawn khia le pen North Korea te lam paninah ong phinphin tawh ong vauvau tawh pen lauhuai kha ding hi cinah a patau uh ahi hi. Hih vanlam dalna tawh kisai inah American te lam paninah North Korea dal nading, North Korea te a kam tam pau loh nadinginah galvan hoih nonote tampi tak a koih uh hi inah hih a koih lai hun sunginah zong pen Sente a kipanah Meuh Korea te mete North Korea te pen a lungkim het lo uh ahi hi. Hih banginah galvan honpi khat a koih sung na lenginah zong na phin bawl thei zel lai uh ahih maninah tuinah galvante hih banginah American te lam paninah a lakkhiatna hanginah North Korea te pen ong kiphasak a, ong kamtam ding pen dahhuai pian hi. Ahi zong bel American galkapte bel a mimal inah bel a 50,000 kim bang bel om tuak lai hi. Tua banah hih Tawng Korea, South Korea le American galvai sinna uh pen tamvei mahmah a kisinna, a kisin khop uh pen tua bek hi lo maw, a beisa hun inah tampi vei zong kisinna a nei khin uh hi inah hih tawh kisai inah Meuh Korea te zong pen a lungkim het lo hi inah tuinah American te lam paninah a gal vanlam dalna honpi khat la kha mang khin banah a tu lai hun liantak laitakinah zong pen Meuh Korea te lam paninah maw amau hih rocket missile lot dan ci ding maw, nasepnate kisinnate nasiatakinah nei laitak uh hi ci hi. Hih banginah na gal kisinnate kidawm un. Hih dan tawh hong kikap thei ding hi cih lahna zong hi kha thei ding hi. Tua banah hih North Korea te i makaipipa mah Kim Jong Un naunu bangin ah pen hih South Korea le American te galvai kisin dan tawh kisai in ah a deih lohna, a huiphanna ci nei mite a gensiatnate zong nasa takin ah pulak khiatna zong nei khia uh hi. Hih American le South Korea te pen a beisa February kha 23 ni in ah zong pen amau a Thai gam maw mun khat ah zong gal kisinna a nei khin hi in ah kal nih khit ciangin ah tua kisinna ong nei kik leuleu ahi hi. Hih tawh kisai in ah pen mailam hun ciangin ah North Korea in ah South Korea te pen kap kha leh hih bangin ah gal mailam hun ah pen South Korea in ah mailam hun ah pen North Korea te in ah South Korea pen vik kha ding hiam? Ahih kei leh a upmawhna tampi tak om a gal kiginna a nei uh hiam? Cih pen zong a ngaihsut huai khat hi. Ahi zongin ah lam khat pan hih tawh kisai in ah galvan honpi khat lakhia uh ci ni American te in ah. Ahi zongin ah tua hun sungin ah gal kisinna nei sese cih pen hih bangin ah a gal kisinna nei lo hen la a pumlak khiat ziau hi leh pen North Korea te lam panin ah South Korea te pen vau nuam lo ding, bangci dia lausak nuam lo ding uh ahih manin ah tua a dalna in ah hih galvan lak hun sungin ah kisinna mate gal dozia kisinna pen American te in ah a neihpih uh hi kha ding hi cih zong upmawhna tampi tak om maw. Tua bel ei gen theih lian bel om kei ahi zong hi bel hih ciat tak ciangin ah gal kisin sin kawmkal a galvan lakhia cih pen hih ciat tak ciang, hih ciat tak ciangin ah a lamdang pi khat ahihna dungzui in ah zong upmawhna zong tua dan om hi. Tuni zingsang in ah hih Iran galvai update i bawlna maw tua zah tawh a mansak hi ni leh.